السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبليني. من خلال تعليقاتكم دومونديتونا حاملة الأحذية 3 portes dimension 1.25 m، ولله الحمد 6 les modèles حاضرين في قاعة عرض مبليني. قبل الشرح التفصيلي تاع les 3 modèles meuble à chaussures 3 portes dimension 1.25 m عفوا، فضلا منكم نسال اشتركونا بالقناة. نذكر لكم حنا متواجدين بالقليعه ولاية تيبازا، عندنا كل ما يتعلق بالاثاث، ورقم الهاتف تاعنا 06 62 29 96 58. احبائنا محبة خاطر، اعطونا رايكم في تعليق حول اي موديل يعجبكم من هذو les modèles، اعطونا رايكم فيه، الحاجة المليحه والحاجة اللي ما عجبتكمش نستقبلوها بصدر رحب. اول موديل احبائنا في حامله الاحذية 3 portes، 3 portes ouvrantes en bois hêtre، حاجة très importante، و la dimension تاكد عليها c'est 1.25 m. Le premier modèle c'est le modèle papillon. هذا modèle papillon، شوفوا الابواب كيف تفتحوا احبائنا، c'est pour ça سميناه modèle papillon. Imaginez le côté droit و le côté gauche فيه 4 étagères، في ال milieu عندكم une porte فيها 3 étagères inclinées، عندكم un tiroir بال glissière. والحاجة الشابة بزاف في الموديل هذا les pieds مرفود على الارض و un découpage بزاف شباب، et la couleur marron clair avec un flammage bien sûr noir. عندكم ال miroir تاعو جاي simple وقاعدة زجاجيه جاية هنا دائريه تبع le motif تاع le bois. Le modèle papillon السعر تاعو هذا 4 ملايين و200، يوصل عندكم حتى للدار. تفضلوا معايا le deuxième modèle c'est le modèle brique. هذا الموديل حاجة جديدة ومتوفر 3 و 2 portes، 2 portes تاعو متوفر في فيديو اخر باذن الرحمن. Le modèle brique احبائنا فيه هذا le motif في les deux tiroirs. في الجانب العلوي عندكم premier tiroir télescopique، وعندكم un deuxième tiroir هنا bien sûr، اسفلهم عندكم une porte bien sûr ouvrante avec trois étagères inclinées، وهنا deux autres portes فيهم trois autres étagères inclinées. Dimension واحدة 1.25 m في le modèle brique، وفي ال miroir تاعو le même motif اللي كاين في les tiroirs تلقاوه في ال miroir اللي كاين في les tiroirs تلقاوه في ال miroir عفوا. السعر تاع le modèle brique 4 ملايين و100، يوصل عندكم حتى للدار. Troisième modèle، تفضل معايا. Le troisième modèle c'est le modèle classique. هذا le modèle classique خدمناه وخدمناه ومازلنا نخدموه، عشاق la simplicité راهو حاضر. ال modèle classique مرفود على الارض، simple et beau، فيه la coupe 45 في les tiroirs plus les portes تاوعو avec des étagères في l'intérieur inclinées، خدمة وحده، قاعدة زجاجيه في ال noir وال miroir تاعو simple et beau. هذا le modèle classique السعر تاعو 3 ملايين و900، واصل عندكم حتى للدار. Les modèles toujours حاضر عند مبليني. نروح لكم le quatrième modèle meuble à chaussures. هذا le quatrième modèle بسم الله ما شاء الله يتكلم على نفسه، on dirait un bahut، on dirait pas meuble chaussures، خدمة top du top en bois hêtre، يتكلم على نفسه avec le flammage noir. Les faces portes تاعو فيهم زجاجة في ال noir. عندكم في الجانب العلوي des tiroirs، شوفوا la finition تاع ال tiroir من الداخل، même sans glissière mais très propre، vraiment très propre، خدمة top، flammage noir لي عنده un charme. هذا le modèle même le miroir تاعو جاي motif on dirait bahut، vraiment شباب بزاف. هذا le meuble à chaussures 1.25 m والسعر تاعو 4 ملايين و400، يوصل عندكم حتى للدار. مازال خير المبليني. Le cinquième modèle، le cinquième modèle كيما راكم تلاحظوا فيه احبائنا تجي فيه des boutons، تجي فيه la quincaillerie، نعتذر ما بلاصيناهاش، مرفود على الارض. Le décor تاعو يتكلم على نفسه. 1.25 m، الحاجة اللي vraiment elle m'a attiré في الموديل هذا le découpage ولو كاين في le miroir، même le montant في ال miroir، شوفوا ال montant كيفاش مخدوم، حاجة top، on dirait un côté تاع ارموار ولا un côté تاع خزانه تاع ارموار، حاجة بزاف شابه. Même هنا جاي le haut تاعو on dirait le haut تاع une chambre à coucher، vraiment un joli modèle. في ال1.25 m toujours في des portes كي تفتحوا avec des étagères، وهنا عندكم deux tiroirs. السعر تاع le meuble à chaussures le cinquième modèle بال bois hêtre dimension 1.25 m 4 ملايين و200، يوصل عندكم حتى للدار. ختامها مسك ب le modèle هذا vraiment شباب بزاف يتكلم على نفسه. هذا le modèle احبائنا كنا خدمناه déjà en deux portes، نال بزاف اعجابكم. هذه المرة هو حاضر en trois portes. شوفوا البيبان كيف فتحوهم احبائنا، شوفوا الخدمة الداخل، la finition، six étagères séparées. في le côté droit، le côté gauche عندكم trois autres étagères، عندكم قاعدة زجاجيه في ال noir. هنا رايحة iPhone. هذا le modèle كانت فيه la table basse iPhone، كانت فيه les deux portes، والان في trois portes بالخدمة هذه و la finition هذه، والسعر تاعو 4 ملايين و500، يوصل عندكم حتى للمنزل. احبائنا، كنتوا شفتوا معنا اليوم ستة les modèles تاع les meubles à chaussures en 3 portes، dimension 1 mètre 25. ان شاء الله ينالوا اعجابكم، وننتظر ارائكم في خلال التعليقات معنا ان شاء الله. الفيديو المقبل ان شاء الله les meubles à chaussures ولا les meubles TV. دمتم اوفياء لنا، احتراماتنا، سلام.